'E corna. Ognuno 'e nuje nasce cu nu destino, 'a malasorte 'e vote va, po' torna. Chi nasce cu 'o scartiello arret' 'e rine, chi nasce cu 'o destino 'e purta' 'e corna. Io, per esempio, nun me metto scuorno, che nce aggia fa', si tarde l'aggio appreso. Pensavo, sì, aggio avuto quacche cuorno, ma no a tal punto da sentirmi offeso. È stato aiere 'o juorno. 'A chiromante, liggenneme cu 'a lente 'mmiez' 'a mano, m'ha ditto, Siete stato un triste amante, vedete questa linea com'è strana? Questa si chiamma 'a linea del cuore, arriva 'mmiez' 'o palmo e po' ritorna. Che v'aggia di', carissimo signore, cu chesta linea vui tenite 'e corna. Guardate st'atu segno fatto a uncino, stu segno ormai da tutti è risaputo che 'o porta 'mmiez' 'a mano San Martino, 'o santo protettore d' 'e cornute. Sentenno sti parole 'int' 'o cerviello, accumminciaje a fa' mille penziere. Mo vaco 'a casa e faccio nu maciello, pe' Dio, aggia fa' correre 'e pumpiere! Ma no, chi t' 'o fa fa'? Na voce interna me suggerette, Lieva l'occasione. 'E ccorne ormaje songo na cosa eterna, nun c'è che fa', è 'a solita canzone. 'O stesso Adamo steva 'mparaviso eppure donna Eva l'ha traduto. 'Ncopp' a sti ccorne, fatte nu surriso, ca pure Napulione era curnuto.